Zuotc nyungc naaiv maaih se maiv nyungc zuotc. Dongh oc. Norm dorngx camv sutv mingh ga'naaiv. Gaax deix hiuv naaic haiz i yungz ueiv i yungz waix nyei. Norm dorngx camv sutv mingh ga'naaiv. Lunx yaac lunx. Ga'naaiv ziangh zong nyei. Kaav ndiangx-lomc yaac maaih. Hnamv dingc. Gitv daaih gormx mbuo meih mbuo yaac mangc daaih gaax. Naaiv gauh kuv mbuo hieh gaam mbuo meih mbuo. Daaih gorngv taux ndaaih lorqc, koiv lorqc. Bung naaic koiv. Koiv ndau. Gaax deix mienh muoz-doic gaeqv nyungc lai. Daaih yie dorh mbuo mingh mangc maengx deix. Mienh muoz, meih mbuo mangc lorqc, mbuo gaeqv dangh liuz, yie manc-manc dorh meih mbuo mingh mangc maengx deix. Mienh muoz, hnangv naaiv oc. Hnangv naaiv oc, ninh mbuo daaih gaeqv nyei naaic. Naaiv camv camv. Camv naaic camv. Nzueic nzueic, gux yaac gux, lunx yaac lunx. Naaiv kuv yie lorqc. Eix duqv im naaic. Naaiv im deix nyei, hnangv ba'datc nor. Hnangv mbuo ganh zuangx deix nor naaiv. Zeiz oc, naaiv. Naaiv Alaska maaih haic, mv zeiz Alaska mv maaih. Deix maaih guanh. Camv dingc aqv. Maaih guanh, maaih guanh nzuonx aqv. Se maaih guanh. Guanh meih guanh fun ni. Maaih gaengh qorng ngaanc mbuo fai? Maaih gaengh qorng ngaanc mbuo. Mangc gaax deix mienh muoz, faaux liangx faaux ndeic lorz nyanc lorz hopv. Mienh haiz. Janx-ทหาร haaix nzuonx yaac mv bei. Yangh jauv daaih. Video mbuo. Video. Mangc gaax mbuo nqa'haav douh douh nyei daaih wuov. Mbuo camv dauh nyei oc. Yie mbuo mingh ndeic nzuonx oc, hitv naaiv. Naaiv ninh mbuo mv oix mangc. Nzueic nyei niaa. Mbuo douh douh nyei nqa'haav nzueic. Ninh mbuo gaeqv lai cuotv daaih zueiz jienv ndau gorngv gouv maah. Naaiv nyungc naaiv se mbuo mangc oc naaiv mangc gaax. Nyungc naaiv, nyungc ndiangx daaih im maiv dongh zeiv aqv. Mv deix naaiv mbuo heuc nduov nyei da'paanh in nor. Naaiv nor, mv nyungc mbiaangc deix. Mv nyungc mv naaic mbiaangc mbuo duqv wuov lauh oc naaiv, ga'naaiv. Naaiv yie mbuo Alaska nor nyanc nzunc mv zeiz naaiv. Mv maaih mbuo daaih in wuov gaeqv daaih, daaih in nyanc naaiv se nyanc liuz nor mbuo hopv wuom naaic yaac aanx mv baac haiz wuom gaam nyei oc naaiv, duqv ndie nyei oc. Nyanc doix. Maiv nyungc zuotc seix zaangc. Dangh liemh seix zaangc maiv zuotc haaix nyungc. Naaiv, maaih dauh domh njaih ndau. Mbuo mangc gaax buatc nyei fai. Daaih nimc hnyouv. Hnyouv naaic. Maaih nyei, nzengc nyei. Mingh lorz ganh zungh mborqv. Ndiangx-daanh mienh dongh naaiv nyungc naaiv oc naaiv. Jaax naaiv ninh mv daaih lorqc. Mienh naaiv ninh daaih aqv. Wuov สะพาน wuov niaa. Heuc hnyouv nor naaic, se zien heuc hnyouv naaic. Naaic gaeqv naaic. Nyaaic juotv. Nyaaic? Nyaaic juotv fai nyaaic? Nyaaic. Gorngv ga'haaix mv cing mv cing oc. Meih lorz maeng nyungc gaeqv, meih gaeqv siqv nyungc hnangv. Lorz. Ga'deix i dauh hnyouv, gaeqv nyei juotv nor mv gaeqv, gaeqv wuov, dangh mienh. Baac siouc geh ninh geh saeqv saeqv naaic. Za'gengh gorngv ninh mbuo nyungc baac benx nyanc kuv haic nor, mbuo se gaeqv deix deix nyanc aqv. Ninh mbuo mangc gaax naaiv, Alaska hiuv duqv, hnamv jiex duqv lorqc naaiv wuov m'kaengx nyei, liuz daaih benx wuom. Dongh naaiv nyungc nor oc, se baac mienh gorngv kuv haic nor.